le sel. Dans la forêt sonore, aux rameaux toujours verts, les pins versent le sang de leur cœur entr'ouvert, et les pleurs parfumées de la térébenthine. Leur chevelure épaisse est comme une cortine, dont les plis odorants masquent le lit vermeil, où la saline dort son paresseux sommeil. Et quand le vent de mer les vente, et que la plaine à travers ses rideaux fait passer son haleine, la brise en un seul baume unit les deux senteurs, si bien que l'air qui vient alors des pins chanteurs semble sur des bouquets et sur des cassolettes avoir bu longuement l'âme des violettes. Souffle délicieux, printemps fleuri sans fleurs, fait de l'eau croupissante et des arbres en pleurs, c'est ainsi que par toi s'annonce la saline. Mais allons, et du haut de la dune en colline, silencieusement regardons-la dormir. Mirage, Sahara, les Bédouins, un émir est venu planter là ses innombrables tentes, dont les cônes dressés en blancheur éclatante resplendissent parmi les tombes bariolées de tapis d'Orient sur le sol étalé. Ces cônes sont les tas de sel sur les ladures, ces riches tapis aux brillantes bordures ne sont que des cobiers, les phares, les œillets, où les vaporements laissent de gras feuillets, métalliques, moires et flottants, d'or et de soie. Par l'étier et le tour qu'un paludier fossoie, la mer entre, s'épand, s'éparpille en circuit, puis arrive au bassin, étant cuit et recuit par le soleil pompant leur liquide substance. L'eau mer peu à peu s'épaissit en laitance, visqueuse, lourde ainsi qu'une fonte d'argent. D'abord une huile rose y monte en surnageant, elle élargit bientôt les franges de sa tache, elle fonce, jaunit, se cuivre, il s'en détache comme des yeux voguant en tourbillons légers qui l'un à l'autre vont lentement s'agréger, passant par les lueurs changeantes de l'opale pour se fixer et faire une croûte d'or pâle. L'or pâlit chaque jour, puis durcit en cristaux qui semblent des grains long terme, mais les râteaux raclent dans les œils à la moisson blanche et dure qui hausse ses meulons de grains sur la ladure. Et le sel enfin net, libre de sédiments, étincelle au soleil comme des diamants. Ô diamants, ô perles fines, dignes du front des souverains, qu'on devrait, comme divines, clore en de précieux écrins. Bien du pauvre que nul n'envie, moisson d'écume aux fleurs ravies, fleurs de vase changées en grains, élixir dans la force amère, soutient notre vie éphémère, pleurs concrets de la bonne mère, gouttes de moelle de ses reins. Ô sel, ô nutritive manne, qui jamais ne t'anéantit, par le sein de qui tout émane, offerte à tous les appétits. Ô sel aimé de tous les êtres, pour qui se battaient nos ancêtres, au fond des cavernes blotties. Ô sel qui jadis fut dans l'âtre, près du feu ton culte idolâtre, celle que la brute sur le plâtre lèche et gratte pour ses petits. Ô celle que les tribus barbares échangent encore à présent contre l'or et l'argent en barre, et plus qu'eux trouvent bienfaisant. Ô celle que deviendraient nos races, si dans les espaces voraces, soudain te volatilisant, ton âme est toute consumée, s'en allait comme une fumée de notre terre accoutumée à t'avoir en te méprisant. Quelle langueur universelle, quel dégoût de tout ce serait, la pourriture que tu scelles sous ta saveur comme un secret, fade, écœurante, corrompue, avec son haleine qui pue, tout à coup s'épanouirait, et de pétréfaction lente, tout mourrait, la bête, la plante, dans l'atmosphère pestilente d'un déliquescent lazaret. L'océan, malgré les marées qui le roulent sous leurs essieux, sentirait ses chairs dévorées par ce souffle pernicieux.
Dans ces flots lourds d'algues croupies, les poissons fondraient en charpie. Et, désormais silencieux, le globe à travers ses murailles, laissant fuir ses ors d'entrailles, ressemblerait aux funérailles d'une charogne dans les cieux. Garde-nous de ce jour sinistre et de ce trépas empesté, ô sel préservateur, ministre, suprême de la pureté, ô sel dont la saine magie de l'être entretient l'énergie, ô sel des miasmes redoutés, feu dont ils craignent la morsure, fier archer dont les flèches sûres leur font de cuisantes blessures, sel, héros au glaive enchanté, ô sel des infecteurs du monde, mystérieux, blanc, radieux, gai, subtil, vainqueur de l'immonde, sel, unique plaisir des vieux, ô sel qu'on pose sur la lèvre du mourant, de l'enfant qu'on sèvre, sel de bienvenue et de Dieu, ô sel dont nos larmes sont faites, givre qui pâlira les fêtes du temple où les derniers prophètes annonceront les derniers dieux. Car toi qui prêtes à ton essence, à notre primitive fin, celle qui connut notre naissance, tu nous scelleras notre fin. Humble grain que la paludière vole en passant pour sa chaudière et cache au fond de son couffin. Celle que gaspillent les servantes, tu verras les formes vivantes fondre, et de ces jours d'épouvante, tu seras le blanc séraphin. De l'air brûlé, du sol sans eau, du ciel sans rides, chante le chant de mort, terre aux lèvres arides. Enfin l'heure est venue où les suprêmes flots, dans l'océan suprême ont replié leur moire, et les livres anciens gardent seuls la mémoire des hommes d'autrefois qu'on nommait matelots. Des centenaires fous, près des flaques dernières, disent avoir vu là les apparences d'eau, où planait un brouillard comme un léger rideau, grenouilles coassant au fond sec des ornières. On écoutera les leurs contes du vieux temps, mais au lieu désignés par leurs gestes débiles, on ne distingue plus qu'une plaine immobile, d'où se sont envolés les nuages flottants. Sous l'atmosphère dont le vide lourd accable, plus rien ne bouge hors du sol, au désert, et le soleil tout nu verse sur ces déserts, ses feux dévastateurs dans l'azur implacable. Plus d'eau, plus de vapeur, un hâle universel, la plante se flétrit et l'animal se couche, le souffle moribond de la dernière bouche, dans l'espace altéré, se cristallise en sel. La chair même n'a pas le temps de se dissoudre, en grasse pourriture où grouillent les ferments. Le liquide pompé, tout devient ossement, que le sel aussitôt encroûte de sa poudre. Partout il se condense, il enveloppe, il mord, il tue, et cependant qu'il tue, il purifie, car la mort ne doit plus pétrifier la vie, car la vie a cessé de naître de la mort. Et chaque jour il serre une autre bandelette autour du globe étreint sous son embrassement, pour le conserver pur incorruptiblement, sueur immaculée qui couvre un blanc squelette. Mais vous êtes encore lointain, sombre destin, et pendant qu'ici je vous rêve, voici les cris psalmodiés des paludiers et leurs grands chapeaux sur la grève. Il fait doux, un nuage clair fraîchit l'air, se traîne en rose buée sur la soie et l'or et l'argent qui vont nageant dans la vasière remuée. Sans plus arrêter mon regard, au jour hagard où la terre sera squelette, je hume sous les pins chanteurs les deux senteurs qui se fondent en violette. Et je jouis en m'en grisant du jour présent où la pinède et la saline versent en moi comme un fusée vos deux baisers, sol amoureux et mer câline.